Aruba Tourism Authority ta mas contento di anuncia cu otro siman Southwest Airlines ta inicia su vuelo regular pa Aruba, anto for di tres diferente destinacion. E compania ta mas popular na Merca y pa hopi aña tabata bula solamente den Merca so. E prome biaha den historia e ta cuminsa bula for di Merca y Aruba ta un di e prome tres destinacion internacional. Como parti di strategia pa Merca, nos lo keda duna atencion necesario na parti noreste, pero nos lo ta enfocando hopi mas como ATA na parti mei di Merca y tambe parti este. Y den cuadro di esaki, si bo kier sigui un strategia di diversificacion, logicamente bo tin cu usa pa e parti di aviacion tambe ta na su lugar. E medio di transporte y asina nos a bin ta papia pa basta tempo caba cu Southwest. Antes esaki tabata AirTran. Nos tin relacion cu AirTran. Southwest ta bin cerca y ta cuadra perfectamente den strategia pa nos cuminsa diversifica mas den mercado americano. Y di con nos ta aki, pasobra, claro, e mas sano pa tin un base mas amplio, pero tambe hopi di mercadonan ta interesante pa loke ta trata tin bishitante potencial cu cierto nivel di entrada pa aña, ta den region aki tambe, pues asina nos por combina unda cu nos tin e tipo di perfil di bishitante aki di noreste, nos por combina cu otro area di Merca cu lo por duna nos e ora e bishitante desea. Aruba Tourism Authority a sigura cu no ta di awor, sino ta for di hopi aña caba cu ta trahando pa por logra atrae turista di un nivel di entrada mas halto, esta di riba 125 mil y awor hasta riba 150 mil dollar pa aña. E tipo di turista aki ta buscando y cu ta biba den area for di unda Southwest lo cuminsa bula pa Aruba. Mi ta kere adicion di Southwest ta perfecto den cuadro aki y tambe sin kita cu nan conexion domestico ta un di mas amplio na Merca, pues e ta habri hopi porta for di diferente skina di Merca y, por ultimo, nan tin un base di clientela hopi loyal. Y Aruba ta un prome destinacion internacional cu nan ta introduciendo. E prome vuelo di Southwest Airlines lo aterisa na nos isla dia 1 di juli proximo. E cambio di avion y volumen compara cu AirTran lo percura pa mas asiento disponibel pa Aruba for di tres destinacion aki.